Ես յուսով ո՞վ եմ, ես յուսով կարդանք միասին։ Առանց տեղը ուր գրուած է, միայն տողը կարդանք, օքէյ։ Ես երկրին լոյսն եմ, երկրին աղն եմ, Աստուծոյ զաւակն եմ, ճշմարիտ որթատունկի ճիւղն եմ, Յիսուսի սիրած եմ, բարեկամ եմ, Յիսուսի ընտրեալն եմ, արդարութեան ծառն եմ, Աստուծոյ ծառայ եմ, ժառանգորդ եմ, Աստուծոյ տաճարն եմ, Տէրոջ հետ միացած մէկ հոգի եմ, Քրիստոսի մարմնի մէջ անդամ եմ, նոր ստեղծուած եմ, Աստուծոյ հետ հաշտուած, Աստուծոյ ձեռագործ եմ, Աստուծոյ ընտանիքէն եմ, լոյսի զաւակ եմ, Քրիստոսին գործընկեր եմ, սուրբ եղբայր եմ, արդար եւ սուրբ եմ, երկնաքակից եմ, կեանքս պահուած է Քրիստոսին հետ, կենդանի քար եմ շինուելու, ես պանդուխտ եմ աշխարհի մէջ, Աստուծոյ զաւակ եմ Քրիստոսի նմանող, Աստուծմէ ծնած եմ։ Հալելույա։ Ամէն։ Եւ շատ կայ, ասանկ, օրինակի համար ես Սուրբ Հոգին տաճարն եմ։ Մէկ հատ ասի մէջէն պէտք է ըլլայ։ Շատ կայ, որ մենք ով ենք Քրիստոսով։ Ամէն։ Ատեն մը լսեցի վկայութիւն եւ մենք ալ կրնանք նոյն բանը անել։ Օրական անձ մը սկսաւ ասի կարդալ կեանքին վրայ, ամէն առտու։ Ես աղն եմ, ես, ու մէկ հատ կայ, ես Յիսուսին դեսպանն եմ։ Ես դեսպան եմ Յիսուսին, ես աղն եմ, ես լոյս եմ։ Ասանկ ամէն հատ կ'աղօթէ եւ սկսաւ կեանքը փոխուիլ, սկսաւ կեանքը փոխուիլ։ Ինչպէս կ'ապրի լման օրը, աս խօսքերուն վրայ փոխուեցաւ կեանքը։ Քանի որ ան է մեր մէջի նոր բնութիւնը։ Ամէն։ Yeah, ես մոռցայ մուզիկը, մուզիկը։ Yeah. Ուրեմն, ասի մեր բնութիւնն է, մեր մէջի բնութիւնը զօրաւոր եւ ինչ որ կայ, ասիկա մեր մէջն է։ Ամէն։ Դուրսէն ուրիշ բան մըն է, կեղեւը ուրիշ բան մըն է, մեր դուրսի հինգ զգացումները ուրիշ բան մըն է, աշխարհէն կ'առնէ։ Հինգ զգացումները աշխարհէն կ'առնէ եւ կը փորձէ անով ապրիլ։ Բայց մեր մէջի ներսի, մէկ հատ Պոլիսն ենք, որ Պոլիս մէկ հատ։ Okay։ Ասի մեր ներսի մարդն է, որ ասանկ առջեւը գացող է, զօրաւոր է եւ ասանկ մէկը չէ իրեն ետեւ տանել։ Ամէն։ Ասի մեր, ապրինք ասի ինքնութիւն Յիսուսի անունով, կ'ուզեմ համար մը կարդանք եւ ան համարով սկսենք մեր այսօր երրորդ պահը եւ մտնենք փառաբանութիւն անշուշտ։ Կ'ուզեմ բանանք երկրորդ Կորինթացիս 3:17, 18-ը։ 2 Կորինթացիս 3, 17, 18, 17, 10։ Կ'ըսէ. «Արդ, Տէրը հոգին է, եւ ուր որ Տիրոջը հոգին կայ, հոն ազատութիւն կայ»։ Մենք աս համարը գիտենք, «حيث الروح هناك حرية», ով որ, բայց շարունակութիւնը միւս համարը նորէն շատ կարեւոր է։ Կ'ըսէ միւս համարը. «Բայց մենք ամէնքս բաց երեսով Տէրոջը փառքը որպէս թէ հայելի պէս կը տեսնենք»։ Մենք հրաւիրուած ենք, որ տեսնենք Տէրոջը փառքը բաց երեսով։ Հիմա համար կամաց կարդացի, որ գլենք, հասկնանք։ Ուրեմն, մենք հրաւիրուած ենք, կոչուած ենք, որ մենք տեսնենք Տէրոջը փառքը բաց երեսով։ Ի՞նչն է որ բացաւ մեր երեսը, որ տեսնենք face to face Յիսուսին, դէմ առ դէմ, Յիսուսին արիւնը խաչին վրայ, չէ՞։ Եւ Յիսուս հոգին մեր մէջն է, որ անանկ կը տեսնեմ Տէրոջը, կը տեսնեմ իր երեսը, իր փառքը, ինք կը վրաս կը փչէ։ Եթէ կարդացիր Ծննդոցին մէջը, որ կ'ըսէ, որ Աստուած, որ Ադամը ստեղծեց, չէ՞։ Երբ Ադամը Աստուած ստեղծեց, Ադամը, կ'ըսէ, իրեն փչեց, չէ՞, իր հոստեղէն, չէ՞։ Այսինքն, միայն պատկերացուր, այսինքն, Աստուծոյ երեսը եկաւ Ադամին երեսին վրայ, face to face, փչեց։ Okay։ Եւ Ադամը աչքերը բացաւ։ Երբ Ադամը աչքերը բացաւ, ո՞վ կարծես տեսաւ առաջին անգամ։ Որո՞ւ տեսաւ առաջին անգամ։ Ամեն։ Երբ որ Հին Կտակարանի մէջ Ադամը առաջին անձը որ տեսաւ, Աստուծոյ երեսը տեսաւ։ Face to face։ Այն ժամանակ ոչ մեղք կայ, ոչ կայ բան որ բաժնէ իրեն, չէ՞, ոչ ամօթ, ոչ վախ, ոչ անհաւատութիւն, չէ՞, բան մը չկայ։ Կրնա՞ս պատկերացնել։ Նոր Կտակարանի մէջը նոյնպէս։ Երբ որ մենք կեանքը Յիսուսին տուինք, մեր հոգին աչքերը բացուեցաւ։ Եւ մենք ո՞վ տեսանք առաջին դէմքը մեր կեանքի մէջը, հոգեւոր աչքին, Յիսուսին դէմքը։ Ամեն։ Եւ անանկ պէտք է շարունակուի։ Ամօթը տեղ չունի, չկայ հեռաւորութիւն, միայն կայ իր երեսը։ Face to face։ Ամեն։ Բայց մենք ամէնքս բաց երեսով Տէրոջը փառքը որպէս թէ հայելի պէս տեսնելով, նոյն պատկերին համաձայն, ո՞վ է այդ նոյն պատկերը, Յիսուսն է։ Ամեն։ Իրեն կը նայինք, կը փոխուինք այդ իր երեսին պատկերին համաձայն, կը նորոգուինք փառքէ փառք։ Ասիկա Սուրբ Հոգին գործն է, կ'ըսէ, որպէս թէ Տէրոջը հոգիէն։ Մենք անոր արարուած ենք։ Ինչպէս մէկը կը փոխուի, ասանկ կը փոխուի։ Մէկը չի փոխուի կեանքը, որ միայն քարոզ մտիկ ընէ։ Մենք շատ գիտենք, լսեր ենք, մենք ալ շատ քարոզ կը լսենք, բայց չենք փոխուի։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ասիկա չէ եղած, աս հանդիպումը չէ եղած face to face Յիսուսին հետ։ Ուրեմն քարոզը, վարդապետութիւնը կամ Bible study, ինչ որ ուսմունք կայ, ինչ որ կը լսես քարոզներ YouTube-էն կամ Facebook, ինչէն է, կամ ինչ որ կարդաս, աս ամէնը պէտք է ինձ եւ քեզի մղէ, որ երթանք Տէրոջը ներկայութեան մէջ, հոնտեղ իրեն տեսնենք, իրեն հանդիպինք ըսելով։ Եթէ ինչ որ կը լսես, ըլլայ քարոզ, ըլլայ ուսուցում, ըլլայ ինչ որ կարդաս հոգեւոր գիրք, ըլլայ ինչ որ մէկը քեզի կը խօսի, կու տայ խորհուրդ, ինչ որ կը խօսի, ինչ որ կը լսես, կու գայ քեզի, այդ ամէնը պէտք է որ քեզի տանի Տէրոջը առջեւ, գահին առջեւ կեցնէ։ Ամեն։ Հոն է որ կը փոխուիս։ Եթէ ինչ որ կը լսենք, ինչ որ աս ամէնը կը մտնայ մեր մէջը, կը տեսնենք, կը լսենք եւ կը փորձենք, եթէ ասի մեզի չառաջնորդէ Տէրոջը ներկայութեան մէջը, հոս խելքերնիս կը մեծնայ, ի՞նչ կ'ըլլայ, հպարտութիւն կ'ըլլայ։ Միայն ունինք գիտակցութիւն, միայն գիտենք, բայց չենք ապրած, հոն չենք փոխուիր։ Ամեն։ Ուրեմն, երբ որ կը լսես քարոզ մը, կը լսես խօսք մը, կը լսես քաջալերական խօսք, կամ մարգարէութիւն, կամ ինչ որ է, ինչ որ է, այսինքն, կամ կարդաս գիրք մը հոգեւոր, կամ Աստուածաշունչին կարդաս համարները, կամ փափաքը միշտ որ ով Տէր, ես կ'ուզեմ քեզի հանդիպիլ։ Հոն է որ face to face կը տեսնենք իրեն եւ կը նորոգուինք։ Նորոգուիլ բառը հոս կարեւոր է։ Նորոգուիլ բառը ըսել է մետամորֆոզ, ով գիտէ մետամորֆոսիս։ Ասի յունարէն բառ մըն է, որ կը փոխուի մէջի DNA-ը, մէջի ճիշդ բուն բանը կը փոխուի ըսել է։ Okay։ Այսինքն մէջի genes, ջիներ, genes, ատի մէջինը կը փոխուի, այսինքն գոգէն բան մը կը փոխուի, արմատէն բան մը կը փոխուի։ Անի ըսել է մետամորֆոսիս։ Կը փոխուինք։ Եւ աս բանը միայն երեք անգամ գործածուած է Սուրբ Գիրքի մէջը, Նոր Կտակարանի մէջը։ Մէկը որ Յիսուսը կ'այլակերպուի, չէ՞, կ'ըսէ որ ինքը այլակերպուեցաւ, կ'ըսէ, ինքը փոխուեցաւ, ինքը։ Մէկ, երկրորդ կ'ըսէ մեր միտքը նորոգենք, նորոգուիլ այդ բառն է, եւ հոս ալ երրորդ բառը, որ երբ որ նայեմ Տէրոջը փառքին երես, հոն է որ կը փոխուիմ ես, փառքէ փառք կ'երթամ։ Կ'երթամ ո՞ւր, փառքէ փառք։ Այսինքն հիմա դուն փառքի մէջ ես։ Չէ, մտիկ չըրիր ինծի։ Ճաշն է միտքդ, նո։ Հիմա կերանք, Happy Birthday երգեցինք, cake-ը կերանք, Pepsi խմեցինք։ Հիմա դուն փառքի մէջ ես, որ ուրիշ փառք կայ քեզի։ Ամեն։ Բայց աս ե՞րբ կ'ըլլայ, որ face to face։ Face to face։ Ուրեմն պէտք որ կը լսես համագումար կամ եկեղեցի կամ բա, որովհետեւ գիտեմ շատ խումբեր կան, շատ, այսինքն, տարբեր եկեղեցիներ եկած են, կարեւոր չէ, կարեւոր է խօսքը հասնի մարդոց եւ ուր որ կ'ուզես երթաս, ծառայես, ասի չի փոխուիր խօսքը։ Ամեն։ Խօսքը չի փոխուիր, աս խօսքը ամեն համար է։ Ուրեմն պէտք է առաջնորդուիս Տէրոջը գահին առջեւ։ Եւ եթէ հոն տեղը փոխուիս իր առջեւը, մէջդ խոնարհութիւն մը կու գայ, կը գիտնաս որ ինչ որ եղաւ մէջդ, քեզ մէջը իրմէ է։ Ամեն։ Եւ հոս խոնարհ կը շարունակես կեանքդ։ Բայց երբ որ կը լսես եւ Տէրոջ առջեւ չես գար, չես հանդիպիր իրեն, կը մեծնայ խելքդ, կ'ըսէ հպարտութիւն կը բերէ, կ'ըսէ գիտութիւնը, չէ՞։ Հպարտութիւն կը բերէ գիտութիւնը, կ'ըսէ։ Ուրեմն, կաս որ դու ամէն ինչ գիտես եւ կը հպարտանաս դուն քեզ, որ ես աս համարը գիտեմ, աս տեղերը գիտեմ, ասի ծառայած եմ, անի ըրած եմ, դուն քեզի, նո, երբ որ Տէրոջ գահին առջեւը կ'երթաս, հոն տեղ կը տեսնես, եկեն կը փոխուիս, հոն տեղը կը փոխուի քու մէջդ, աւելի քու դուրսի القشرة, դուրսի կեղեւը չունի ուժ վրադ։ Okay։ Հիմա այս որ ներսէն կայ մարդ մը եւ դուրսէն կայ, չէ՞։ Ներսին եւ դուրսինը։ Որ մէկը որ դուն կը կերակրես, անի կը մեծնայ։ Երբ որ կերակրես քու ներսի մարդդ, կը մեծնայ, հոգեւոր աչքեր, հոգեւոր աչքերը կը տեսնեն իր փառքը, կը տեսնեն ինչպէս Սուրբ Հոգին կը շարժի հոգեւոր աչքերով, հոգեւոր աչքերը կը լսէ իր ձայնը, ինչպէս Սուրբ Հոգին պիտի շարժի հոգեւոր աչքդ, հոգեւոր ականջդ, հոգեւոր սիրտդ, կը սկսես խղճալ կամ սիրել լման սրտէդ, հոգեւոր, կամ հոգեւոր մարդը ունի աչք, ականջ, չէ՞, ունի զգայարանքներ, կը զգայ, չէ՞։ Յիսուսին կեանքն է, շատ բան Յիսուս կը զգար, ինքը հոգիով էր, անոր համար։ Okay, նոր, okay, երբ որ Ադամը ստեղծուեցաւ, Ադամը ստեղծուեցաւ հոգի, շունչ, մարմին, մենք ալ նոյնը, բայց ի՞նչ է տարբերութիւնը, որ Ադամին հոգին դուրսէն էր։ Այսինքն Ադամը, յանի հիմա, okay, հիմա իր հոգին դուրս, ասանք, իր մէջ աւելի դուրս ելած էր, իր հոգեւորութիւնը, իր հոգեւոր, հոգեւոր էակ ստեղծուեցաւ, հոգեւոր է, բայց շունչ ունի մարմին, այսինքն հոգին կար, յետոյ շունչ, յետոյ մարմինը ամենէ ետեւն էր, այսինքն վերջն էր մարմինը։ Բայց երբ որ մեղք եղաւ, մեղք հակառակ եղաւ, մարմին դուրս ելաւ այլեւս, դուրս է մարմինը, չէ՞։ Յետոյ շունչ, արդէն հոգին մեռաւ։ Դա տարբերութիւնը ի՞նչ է։ Անոր համար Ադամ, երբ որ կը տեսնէր առիւծը կամ կենդանիները, որ կու գային, Տէրը կը բերէր կենդանիները, որ ինքը կենդանիներուն անուն տայ։ Անուն բառը ոչ թէ անուն, առիւծ, ա, ռ, իւ, ծ, արծիւ, ա, ռ, no։ Անունը, այսինքն իրեն կու տար իր character-ը։ Ամեն։ Նոր է աս ձեզի։ Երբ Ադամը անուն մը կ'ըսէ կենդանին, կենդանին այդ անունին character-ը կ'առնէր։ Ասանկ մէկը չի կրնար պարզ անկ մարմինով աշխատիլ։ No, ասի իր հոգին դուրսն էր, քանի որ չկայ բաց, չկայ բաց, չկայ հեռաւորութիւն, ինք եւ Աստուած միասին են։ Մեղք չկայ, նոյն, wow, աշան աչքերը բացաւ, Աստուծոյ երես տեսաւ, իր ձայնը կը լսէր, կը քալէր, կը քալէին, կ'երթային, կան։ Նորմալ հոգին դուրսն էր։ Տէրոջ ձայնը կը լսէր, երեսը կը տեսնէր, ներկայութեան մէջ էր։ Ուրեմն ինքը փառք հագեր էր։ Ամեն։ Հալելույա։ Ասի Ադամն էր, բայց մեղքի պատճառով հակառակ եղաւ։ Մարմինը երեւցաւ աւելի, աւելի զգայարանքով եղաւ մարմինը, շնչաւոր, մարդկային շնչաւոր, ինչ որ կը տեսնէ, կը լսէ, անի կ'ապրի։ Հոգին արդէն մեռաւ։ Աստուծմէ անջատուեցաւ հոգին։ Նոր մահ պատահեցաւ։ Բայց Յիսուսը Նոր Կտակարանի մէջ մեզի ետ վերականգնեց։ Ետ կ'ուզէ մեր հոգին առջեւ բերել, հոգին ինքը ապրի, հոգին ինքը առաջնորդէ։ Թրենի պէս, թրենը նախ կայ գլուխը, չէ՞, սկիզբը, որ անիկա հետ ու կայ ետեւը կառքերը, չէ՞։ Կառքերը իրենք չունին մէջը engine, որ առջեւ երթան։ Միայն գլուխն է, առաջինն է, որ ունի մէջը engine, չէ՞։ Անի է, որ առջեւ կ'երթայ եւ ետեւի հետը կը քաշէ։ Ճիշդ է։ Նոյնպէս մեր հոգեւոր կեանքն է։ Ունիս երեք հատ կառք։ Առաջինը մէջն է մոթորը, engine-ը մէջն է, երկրորդը եւ երրորդը։ Հոգի, շունչ, մարմին։ Հիմա կեանքի մէջ նայիր, գծէ աս երեք հատ թուղթի վրայ, նայիր որ մէկ կեանքդ կ'առաջնորդէ կոր։ Okay։ Պէտք է հոգին առջեւը ըլլայ, ինքն է որ զօրութիւնն է, որ առջեւ կը տայ կեանքդ, առջեւ կը տաս ամէն կողմանի կեանքիդ մէջը, ետեւդ կայ շունչդ, միտքը, սիրտը եւ զգացումը եւ աս ամէն ինչ որ հատ կը լսենք, ասի, շունչը, միտքը եւ որոշումը, yeah։ Հետո մարմինը պիտի հնազանդի միտքին։ Okay։ Թրենի մէջ հիմա ուր ես դուն, չեմ գիտեր։ Բայց պէտք է ըլլայ առաջին հոգին։ Այսինքն, ինչ որ մէջէս ինծի Յիսուսին կը տանի, անիկա է։ Օրինակ, կարդալը Սուրբ Գիրքը, աս առաջինն է։ Աղօթելը առաջինն է, ծառայութիւնը առաջինն է, Յիսուսին ներկայութիւնը առաջինն է։ Իրեն նմանիլը առաջինն է, խոնարհութիւնը առաջինն է։ Ամէն։ Աս հոգեւոր, կ'ուզեմ Տէրը աւելի, կ'ուզեմ ծառայել, կ'ուզեմ աւելի գնալ Աստուծոյ կոչը, կ'ուզեմ աւելի Աստուծոյ ձայն լսել, պէտք է լուռ կենամ։ Աս ամէն բաները, աս է մեր, որ կ'աճեցնէ մեզի։ Կարդալը խօսքը, խոկալը, մտիկ ընելը, սերտելը, okay։ Աս ամէնը, ասի հոգին բանն է։ Կամ ինչ որոշում պիտի առնենք մեր կեանքի մէջը, աղօթքով, ծոմապահութեամբ, թէ որ Տէրը առաջնորդէ։ Ոչ թէ ինչ որ մաշհուր, famous, ինչ որ famous, հա։ Ոչ թէ ինչ որ հռչակաւոր է, արաբերէնով պիտի բան որ հայ չենք գիտեր։ Քլլոն անոսի արա, չէ՞։ Այն մատ օթօ ունի, ես էշ ունեմ, ինչու, դէ, ես օթօ կ'ուզեմ։ Okay։ Գիտցա գայն աս, գիտես գայն աս բանը, գարին։ Քլլոն անոսի արա, ժդի անդոհմար։ Ամէն մարդ ասի կ'ընէ որ ես անեմ, ինչու ոչ։ No։ Գնա գայ որ չէ, դուն ես business։ Մենք հիմա շատ կրնանք խաբուիլ, քանի որ անթիւ անհամար application-ներ կան։ Ըսէի գայ ասկուն է։ Ըսէք ինծի։ Էս իջեու ձայն է, հիմա պէտք է մէկ ըսէր մարէ ձայն։ Մենք կրնանք, ո՞ւր է, ո՞ւր է Սոնիկը, հա։ Կրնանք աւելցնել ժամերը։ Մենք ուշ կերանք, ուժ ունինք հիմա մինչեւ 7-ը, 8-ը։ No? Նէ, ունիք սենեակ նոս դե, գնանք բագիլոս։ Հիմա իրական համագումար կ'ըլլայ, բագիլով, որ մենք համագումարի ենք, երկու։ Չէ, շնորհք, շնորհք կայ։ Շնորհք կայ։ Յա, յա։ Ամեն, ամեն։ Գիտես։ Ո՞ւր գտաս դու։ Մարեցին։ Հա։ Կը զգամ որ break պիտի առնէք դուք, պէտք է շարժիք, բան մը ընէք։ Հա, ետեւը ժողով կ'ըլլայ կոր։ Հա, okay։ Okay, so մինչեւ հիմա։ Մինչեւ վերջին կէտը կ'ուզես կրկնեմ, ի՞նչ է։ Okay, կ'ուզէ՞ք break առնել։ Ես break, ես հիմա break կ'առնեմ։ Հալելույա։ Okay, so հիմա իրաւ, ինչ որ ըսի կարեւոր էր, չէ՞։ Ո՞վ կ'ըսէ որ պէտք էր մտիկ ընենք աս ամէնը, նայ, ամէն։ Yeah, Յիսուսի անունով։ Yeah, ամէն։ Աւելին կայ, կրնանք երթալ աւելի։ Okay. Okay։ Կ'ուզեմ աս մի քանի փառաբանութիւն ընենք, որովհետեւ Ֆրանկ, թոյլցեր էք։ Թոյլցեր էք։ Հա՞։ Okay, շարունակենք։ Yeah. Okay. Let's do it. Ո՞վ ըսաւ մի վախնար։ Ո՞վ ըսաւ մի վախնար, մի վախնար, ո՞վ ըսաւ։ Հա, okay։ Չէ, ճիշդ է։ Հա։ Ամէն, ամէն, հալելույա։ Ծարաւ ենք, ամէն։ Okay, հիմա ինչ որ պիտի խօսինք, անցնենք երրորդին, առանց վերջ փառաբանութիւն կ'ընենք։ Հալելույա։ Okay։ Հիմա երրորդ բաժինը կարեւոր բաժինն է, որ ամէն մէկերնիս մեր կեանքի մէջը ատեններ չենք, այսինքն կը փորձենք Տիրոջ առջեւ գալ, ներկայանալ, բայց չենք գիտեր ինչպէս եւ կը խանգարուինք։ Okay։ Այսինքն պիտի գանք ասոր, պիտի աղօթենք, չենք գիտեր ինչ պիտի ըսենք, ինչ պիտի ընենք, ով ենք մենք եւ այլն։ Եւ չենք կրնար նստիլ Տիրոջ հետը մօտ 5 վայրկեան կամ 7 վայրկեան կամ 10 վայրկեան կամ քառորդ ժամ, կը սկսենք ասանկ եւ չենք գիտեր ինչպէս գանք, կենանք Տիրոջ առջեւը։ Հիմա ինչ որ պիտի խօսիմ երեք բաներու մասին, բայց այս երեք բաներ, որ պիտի ըսեմ, ասի մեր ինքնութեան հետ կապուած է Տիրոջ գահին առջեւ։ Ամէն։ Յայտնութիւն առաջին գլուխ։ 6 եւ 7 համարները կ'ըսէ ասանկ. Կարդանք 4-էն, 4 համար, հիմա 5 եւ 6 կայ միայն։ Կ'ըսէ. «Յովհաննէս եօթը եկեղեցիներուն, որոնք Ասիոյ մէջ են, շնորհք եւ խաղաղութիւն ձեզի անկէ, որ է եւ էր եւ որ պիտի գայ, Հայրը, ու եօթը հոգիներէն, Սուրբ Հոգին, որոնք անոր աթոռին առջեւ են»։ Ո՞ւր են։ Աստուծոյ գահին առջեւ։ Հոն միւս երրորդ մէկը։ Եւ Յիսուս Քրիստոս, Յիսուսէն։ Ուրեմն հոս կայ երրորդութիւնը, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ո՞ւր են։ Գահին առջեւ։ Ամէն։ Եւ Յիսուս Քրիստոս հաւատարիմ վկայէն, որ մեռելներէն յարութիւն առնողներէն անդրանիկն է, ու երկրի թագաւորն ու իշխանը։ Անոր, որ մեզ սիրեց ու մեզ իր արիւնովը մեր մեղքերէն լուաց, եւ մեզ թագաւորներ ու քահանաներ ըրաւ Աստուծոյ ու իր Հօրը քով, անոր փառք եւ զօրութիւն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ուրեմն կը տեսնես երեք բաներ կապուած են քու ինքնութեանդ մէջը, որ անոր որ դուն պիտի գաս, Աստուծոյ առջեւ պիտի կենաս։ Մէկ հատը որ քեզ զաւակ դարձուց, մեզ արիւնով գնեց, ամէն, արիւնով գնեց, այսինքն մեզի փրկեց, որ զաւակ դառնանք։ Եւ արիւնը ըսել է ինքնութիւն։ Ամէն մէկ իր մայր մէջ ունի արեան տեսակ մը, որ միայն ինքը ունի, չէ՞։ Դոկտոր կայ, դեռ գիտէ։ Ամէն մէկը տարբեր DNA մը ունի, չէ՞, տարբեր DNA, տարբեր կազմուածք, մեր արիւնը մեր ինքնութիւնն է։ Ուրեմն Տէրը մեզի դարձուց զաւակներ, Արիւն, այսինքն զաւակ դարձանք։ Մէկ։ Երկրորդ, քահանաներ։ Երրորդ, թագաւորներ։ Ուրեմն, աս երեք հատը դուն ես, քու մէջդ են։ Ամէն։ Դուն Աստուծոյ առջեւ, դուն զաւակ ես, դուն քահանայ ես, եւ դուն թագաւոր ես։ Ո՞վ լսեց ձեզմէ ասկէ առաջ քարոզ ասոր մասին։ Հա՞։ Այո։ Okay, որ վերցաւ մակմարը։ Երթանք։ Okay։ Okay, Տէրոջ առջեւ, որ Տէրոջ առջեւ գաս, Տէրոջ առջեւ հանդիպիս, Տէրը քեզ կը նայի իբր զաւակ առաջին անգամ, որ դուն իր առջեւ զաւակ ես։ Այսինքն դուն պէտք է իրմէ ընդունիս սէր, փաթթուկ, գուրգուրանք, կշտանայ քու սիրտդ, ապահովութիւն։ Ամէն։ Աս ամէնը քու զաւակ, քու որդեգրութեան մէջն է։ Դուն զաւակ ես, այսինքն դու կաս ով հայր կ'ըսես։ Ոչ թէ ով Աստուած, որ ստեղծեց, no, ով հայր, որ ստեղծիչը հիմա եղաւ քու հայրդ։ Դուն զաւակ եղար։ Ամէն։ Ուրեմն, դու կաս Տէրոջ առջեւ իբր զաւակ։ Եւ եթէ գաս իբր առջեւ իր զաւակ, քու ինքնութիւնդ չի խանգարուիր։ Քու հաւիթ չի խանգարուիր, քու identity-դ։ Եւ որ շատ անգամ որ կայ մէկը Աստուծոյ առջեւ պիտի աղօթէ, «Ա, ես հիմա մեղաւոր եմ, չեմ աղօթել, չեմ կեդրոնանալ աղօթել։ Այսօր ես հիմա նեղուած եմ, չեմ պիտի աղօթեմ։ Աստուած կը նայի ինձմէ, պիտի լսէ ինձ»։ Ատիկա սխալ ինքնութիւն է։ Կամ ալ ես կեանքիս մէջ շատ բաներ եղած է, որ կ'ամչնամ Աստուծոյ նայիլ։ Չէ՞։ Կան ասանկներ շատ, որ իրենք առած են սխալ ինքնութիւն եւ իրենց փակած ինքնութիւնը, որ մենք անանկ կու գանք Աստուծոյ առջեւ։ Նոյնիսկ որ իրենք դարձի եկան, ապաշխարեցին, Աստուծոյ զաւակ դարձան։ Բայց իրենք իրենց կը նային, իրենք աչքերով, ինքը ով է, ինքը չարժեր, ինքը անարժան է, ինքը չի հաւատար, որ ինքը զաւակ է, ինքը ժառանգորդ է, ինքը Աստուծմէ սիրուած է, ընդունուած է։ So առաջինը, որ կը ձգէ, որ քու ինքնութիւնդ հաստատ ըլլայ Աստուծոյ առջեւ, որ դուն զաւակ ես իրեն։ Եւ աս քիչ ըսի անորոշ չէր։ Երբ որ մէկը պզտիկ պիտի ունենայ, քոյրը, այսինքն, երբ որ կ'ունենայ մէկը պզտիկ, այդ պզտիկը չունի անցեալ, չէ՞։ Ուրեմն ապագայ առջեւը։ Հստակ է։ Երբ որ դուն զաւակ ես ծնած, Տէրը քեզ կը նայի իբր իր զաւակը եւ առանց bad record-ի։ Չունիս bad record իր առջեւ, որ քեզ անանկ նայի, որ, «Ա, Թոմաս, հիմա դուն կ'աղօթես, որ երէկ առջի օրը եւ անցեալ շաբաթ աս սխալ ատ մեղքը ըրիր, հիմա ի՞նչ երեսով ինծի կ'աղօթես, որ», չի կայ անանկ բան մը։ Okay։ Յիսուսին արիւնը մեզի անցեալ, ներկայ եւ ապագայ ծածկած է։ Որովհետեւ երբ որ Տէրոջ առջեւ կենամ, կենամ յաւիտենականութեան մէջ կենամ Տէրոջ առջեւը։ Երբ որ Տէրոջ առջեւը կենամ, երկնքի մէջ Հօրը գահին առջեւը, չի կայ անցեալ, ներկայ, ապագայ։ Գահին առջեւը ժամանակէն վեր է։ Ասի ուշ քարոզ է։ Ամէն։ Ուրեմն որ Տէրոջ առջեւ կենամ, յաւիտենական մէջ կենամ, Տէրը չունի ինծի համար, ասանկ, «Օ, Թոմաս, կը ներես, հիմա քեզ չեմ օրհնել, քանի որ դուն երկու տարի առաջ սխալ ըրիր»։ Չի կայ անանկ բան մը։ Ով Տէր, ով Հայր, ով ես զաւակդ եմ։ Ամէն։ Առաջին որ կաս, առջեւը իբր զաւակ իրեն կը մօտնաս, իբր ինքը հայր է քեզի։ Ասի պէտք է քեզ հանգստացնէ։ Հալելույա։ Ոչ քու լաւութիւններդ, ոչ քու բարիքներդ, որ ես, կան մարդիկ, որ ով Տէր, ես բարի եմ, ես շատ, ես սխալ չունիմ, մեղք չունիմ, ես շատ բարի եմ, չէ՞։ Ես քիչ առաջ, ես կեանքիս մէջ շատ բարիք ըրած եմ, մէկուն վնաս չեմ հասցուցած, ուրեմն ես արժանի եմ։ Եւ կու գաս Աստուծոյ կ'աղօթես, ով Տէր, շնորհակալ եմ, ես, աս է բարութիւնը։ Եւ կամ հակառակը, ով Տէր, ես կու գամ, չեմ, կը նայիս ան ցած, գլուխդ վար, անարժան, ծառադ։ Օր մը, եկեղեցի մէջը, Լիբանան, միշտ ասանկ գլուխս վար, ասանկ կը պաշտէի, ասանկ լալով արցունքով։ Օր մը զգաց Տէրը ինձ անկ կ'ըսէ, նանկ ըրաւ Տէրը, ասանկ պաշտէ ինծի։ Սկսայ ասանկ պաշտել Տէրոջը։ Ոչ թէ ամօթ անանկ հագած, Ես կեցայ որ մտածես քիչ մը։ Ըսէ, ով Տէր, հալելույա, ով Տէր։ Ես կ'ըսէ, Երգեցոցի մէջ կ'ըսէ որ, կ'ըսէ, ինծի լսցուր քու ձայնդ եւ տեսնեմ քու երեսդ։ Ո՞վ գիտէ աս համարը։ Կ'ըսէ, տեսնեմ քու երեսդ եւ ինծի լսցուր քու ձայնդ, կ'ըսէ, քանի որ քու ձայնդ անուշ է եւ քու երեսդ անուշիկ է, գեղեցիկ է։ Երբ որ մենք Տէրոջ առջեւ, Յիսուս, սիրելիս, Յիսուս, ես կը նայիմ քեզի, ու կայ, ինքն երեսը կը մոլցնէ քեզի, ասանկ, վաու։ Ինչ որ երեսին վրայ կայ, կու գայ քու վրադ կը փայլի, ասանկ, Յիսուս։ Չկայ բաժանում, չկայ gap դուն եւ Յիսուսի մէջը։ Կ'ըսէ, մենք միացանք Տէրոջը, մէկ հոգի եղանք։ Ամեն։ Այսինքն, չկայ բաժանում։ Որովհետեւ Սատանան պիտի բաժնէ մեզի։ Պիտի համոզէ որ, նո, բաժանում կայ։ Նո, դուն սխալ ես, Տէրը քեզմէ հեռու է։ Okay։ Դուն դժուար պարագայ ունիս, չաղօթես դուն 3 ժամ, այ ուրեմն Տէրը քեզմէ հեռացած է։ Դուն այսօր չի կար Սուրբ Գիրքը, երկու շաբաթ չի կար Սուրբ Գիրքը, ուրեմն դուն ուժ չունիս, դուն իշխանութիւն չունիս։ Միշտ Սատանան պիտի բաժնէ, պիտի համոզէ որ մենք Տէրոջմէ քիչ մը հեռացած ենք, կամ շատ, կամ քիչ, ինչպես որ կեանքդ է։ Իրականութեան մէջ Աստուծոյ առջեւ մէկ է, չկայ բաժանում։ Մենք մէկ ենք Քրիստոսով։ Ամեն։ Ասի կը ձգէ քեզի որ քու աղօթքդ փոխուի, կեանքիդ մէջ, դուն քու անձիդ նայուածքը փոխուի, որ ես միշտ մէկ եմ Յիսուսով, միշտ իմ հայրս է, ես միշտ իր զաւակն եմ, միշտ իր, ոչ, ինքը միշտ հովիւս է։ Չկայ բաժանում։ So, մի ձգեր Սատանան գործածէ քու անցեալդ, քու մեղքերդ, քու տկարութիւններդ եւ շուրջի բաներդ, որ քեզ համոզէ որ, no, ճիշդ չէ որ քիչ մը բաժանում կայ, դուն եւ քիչ մը հեռաւորութիւն կայ դուն եւ Տէրը։ Դուն քեզ ինչ կայ այս, դուն ո՞վ ես։ Դուն ասոր պէս չես քարոզիչին պէս, դուն նոր անդամ ես եկեղեցի մէջը։ Day one անդամ եկեղեցի մէջը, day one Յիսուսին զաւակը Սուպերմեն է։ Մէջը կայ Սուպերմենը։ Ինքը մէջն է, նոր ստեղծուած է ինքը, ինքը զօրաւոր է, հաստատ է եւ face to face է։ Բայց պէտք է անիկա նորոգուի, աճի Աստուծոյ խօսքով, խօսանք անցեալ պահին։ Ամեն։ Ուրեմն առջին որ կու գաս Տէրոջ առջեւը, իբր զաւակ կու գաս։ Okay, երբ որ գաս իբր զաւակ իր առջեւը, ունիս, ունինք, ես եւ դուն ունինք երկու դեր կատարելու։ Հէ, երկու դեր։ Մէկը քահանայական դերն է, իբր քահանայ։ Միւսը թագաւորական։ Խօսինք քահանայական դերի մասին։ Քահանայ, ոչ թէ ինչ որ գիտենք լուսաւորչական կամ կաթոլիկ, ոչ թէ համայնքի հետ կապուած քահանայութեան, okay, բայց, okay, ո՞վ մեզի թագաւոր եւ քահանայ ըրաւ։ Հա՞։ Կաթողիկէ աւետարան եկեղեցին կամ լուսաւորչական կամ ո՞վ մեզի քահանայ եւ թագաւոր ըրաւ։ Յիսուս Քրիստոս մեզի, ինքը մեզի ձեռնադրեց, որ ըլլանք քահանայ, քահանաներ եւ թագաւոր։ Ամեն։ Ասի Յիսուսին գործն է։ Յիսուսն է, որ մեզի ըրաւ քահանայ։ Հստակ է։ Չկայ քահանայուհի բառ։ Ամէն կին, ամէն մարդ քահանայ, այսինքն քահանայ, այսինքն դիրքն է։ Քահանայ, okay, սկսենք, ըսենք ինչ է քահանային դիրքը, որ աւելի լաւ գիտնաս։ Քահանան, հիմա ինքը կայ բացատրութիւններ, չեմ ուզում մնալ, բայց կայ process, կայ ceremony կայ, ինչ է բանը, արարողութիւն կայ, արարողութիւն կայ, որ մէկը քահանայ ըլլայ։ Կարդանք Հին Կտակարանի մէջը Ահարոնը եւ այս զաւակները եւ այլն։ Բայց ամէն քահանայ պէտք է հագնի յատուկ հագուստ, okay, որ եւ, ասենք, պէտք է իր վրայ երեք բաներ ըսեմ քահանային, նախ պէտք է ինքը հագնի հագուստ, յատուկ հագուստ, եւ ինքը պէտք է իր ականջը, աջ բութամատը եւ ոտքին աջ մեծ մատը, այսինքն, պէտք է արիւնով, Նշան, yeah. Yeah, պէտք է արիւն գայ վրան, արիւն։ Արիւնին վրայ պէտք է գայ իւղը, որ օծէ, որ օծման։ Okay։ Եւ պէտք է հագնի հագուստ։ Հագուստն անոր ի՞նչ է, հագուստն անոր։ Կարդաս են Սաղմոս 132, կ'ըսէ, որ թող հագնին քահանաները, կ'ըսէ, չի կարդանք, վերամը ժամանակ չունինք ըսելով, փրկութեան եւ արդարութեան հագուստ։ Ամեն։ Okay։ Երբ որ հիմա ես զաւակ եմ, եկայ Աստուծոյ առջեւ, իբր զաւակ, չէ՞, ով Տէր, կը սիրեմ քեզ, ով հայր, դուն իմ հայրս ես, կը սիրեմ քեզ։ Ատի եղաւ, վերջացաւ, wow, դուն գիտցա որ լեցուեցար ինձմով, չէ՞։ Մի ելեր, դեռ առջեւը կեցիր Տէրոջը։ Կայ երկու բան կայ, թէ պէտք է ընես։ Քահանայ եւ թագաւորութիւն։ Ամեն։ Ան որ միայն 5 վայրկեան կ'աղօթէ, աղօթէ 5 վայրկեան, ով Տէր կը խնդրեմ, հա, բայց յատուկ ժամեր տրամադրէ, որ աս երեք հատ ապրիս։ Ամեն։ Աս երեք հատի մը գիտնաս թէ ինչ են, մայք հատի գիտցա երկու հատը, որ ասանկ աւելի կու տաս, կը նուիրուիս, կը կենաս Տէրոջ գահին առջեւ, որ, wow, անոնք կ'ապրիս, եւ անիկա քեզի նայ ժամ, օ, 1 ժամ, 1.5 ժամ անցաւ, 2 ժամ անցաւ, ինչ առջեւն ես դուն։ Ի՞նչ կ'ընես առջեւը, քահանայութիւն եւ թագաւորութիւն։ Okay, քահանայ եւ թագաւոր, ասոնք կ'ըլլան Տէրոջը առջեւը, ոչ թէ գետնի վրայ։ Գետնի վրայ եկեղեցի մէջ կայ առաքեալ, չէ՞, առաքեալ, կայ մարգարէ, կայ հովիւ, կայ աւետարանիչ եւ կայ ուսուցիչ, հինգ հատ, okay։ Մէկը ասկար կարդաց է Աստուծոյ մասին, հինգ հատ, հինգ ծառայութիւնները։ Ասոնք եկեղեցի մէջն են, ոչ թէ հօրը գահին առջեւն են։ Հստակ է։ Մէկը ասկար արտասանեցաւ, ասկար արտասանեցաւ մէկը։ Աս հինգ ծառայութիւնները կապ ունի երկրի վրայ հոս եկեղեցին մէջը։ Բայց քու քահանայութիւնդ եւ թագաւորութիւնդ կապ չունի եկեղեցի մէջ, կապ ունի հօրը առջեւ դուն ինչպէս ես։ Հօրը առջեւն անիկա։ Այսինքն, երբ ես գնամ Աստուծոյ առջեւ, Յիսուս ինչ ըսեր, պատուելի Թոմաս, կու գաս քովս։ Երկինքը չի կայ պատուելի կամ հովիւ։ Երկինքը չի կայ, հստակ է։ Աստուծոյ գահին առջեւը չի կայ առաքեալ, մարգարէ։ Աստուծոյ առջեւ ի՞նչ կայ։ Քահանայ ես դուն, եւ թագաւոր ես դուն, եւ իր զաւակն ես։ Ամեն։ Հանգստացա՞ր։ Որովհետեւ շատ անգամ մենք կը փորձենք, կ'ուզենք մեր ինքնութիւնը ճանչնալ եկեղեցին մէջի ծառայութիւններէն, որ աս ծառայութիւնը կ'ուզեմ, որ տայ ինձ ինքնութիւն։ Քարոզէ, օ, ես քարոզիչ եմ, տես ինձ նայեցէք, աղուոր քարոզեմ, աղուոր կը խօսեմ, աղուոր կ'աղօթեմ, աղուոր բարեխօս եմ։ No։ Դժբախտաբար, եկեղեցի մէջը կ'ըլլայ աս, որ ասի կը ծառայէ, որ, wow, ասի կը փայլի, կը բարձրանայ, որ ես ինչու համար իրեն պէս չեմ ելլեր, համար իրեն կը պատուէ, ես ինչու ես ոչ։ Ան անձը եկեղեցի մէջ յատուկ ծառայութիւն ունի։ Բայց գնալ ան անձը, որ դուն wow կ'ըսես, Աստուծոյ գահին առջեւ քահանայ չէ, ոչ թագաւոր է, ոչ, դու մի նախանձիր, կամ մի ըսեր, բախտեր։ Դուն ով ես գահիդ առջեւ, ով Տէր, իբր քահանայ, իբր թագաւոր, իբր զաւակ։ Ամեն։ Առջեւը կաս իբր զաւակ, իբր քահանայ։ Քահանան ի՞նչ կ'ընէ։ Քահանային գործը, եւ որ քահանային գործ, քահանան պէտք է ան անձն է, որ իրաւունք ունի ներկայանալու Աստուծոյ առջեւ կենալու։ Okay, ասի առաջին գործն է։ Քահանան կու գայ, որ Աստուծոյ առջեւ կենայ։ Մէկ։ Հիմա ինքը հինգ գործեր ունի, կարդանք, գրած եմ ես, բայց չեմ ուզեր կարդալ, որ հետս մնաս, կամ կարեւոր միայն կէտեր հասնի քեզի։ Քահանային նախ առաջին գործը, որ հագնեն հագուստները եւ անանկ ներկայանայ Աստուծոյ առջեւ, okay, մօտենայ Աստուծոյ առջեւ։ Երկրորդը, ինքը իրաւունք ունի շալկելու Աստուծոյ ներկայութիւնը։ Okay։ Հին ժամանակին, կ'ըսէ, միայն ղեւտացիները, միայն քահանաները պէտք է շալկեն Աստուծոյ տապանակը։ Աստուծոյ ներկայութիւնը։ Այսինքն, երբ Աստուծոյ առջեւ մօտենաս, դուն հագած ես Յիսուսին հագուստը, դուն հագած ես վրադ Յիսուսին արիւնով ծածկուած ես, դուն արդարութիւն հագած ես, հա, դուն Աստուծոյ առջեւ արդար ես, չկայ անցեալ, չկայ, այսինքն, չկայ դատաստան վրադ, քանի որ հագած արդար ես, Յիսուսով փրկուած արդար ես, օքէյ։ Եւ դուն իրաւունք ունիս մտնալու Աստուծոյ գահին առջեւ կենալու Յիսուսին արիւնովը, զաւակ ես, չէ՞։ Ինքը քեզի ձեռնածած որ հոն կենաս։ Ուրեմն միշտ երբ որ գաս Տիրոջ ներկայութեան մէջը, դուն միշտ, եանի, معروض, it's offered, քեզ արտօնուած է որ մտնաս իր գահին առջեւ կենաս, քանի որ դուն քահանայ ես։ Ամէն։ Գնա դու մոռցիր որ քահանայ եմ, ես ով եմ, ես ով եմ, ես դրացին աղջիկն եմ։ Ես Լավալի մէջ կ'ապրիմ, Մոնթրեալի մէջ կ'ապրիմ, ես հոս կ'ապրիմ, ես աս գործը կ'ընեմ, դու քեզ անանկ կը նայիս որ ես աս եմ։ No, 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 no. Դուն Աստուծոյ գահին առջեւ դուն քահանայ ես, Տէրը քեզի քահանայ կը տեսնէ։ Եւ որ դուն անանկ կաս իր առջեւը կը վայելես իր ներկայութիւնը, որ դուն նայեցաւ որ դուն քահանայ ես, ես ով ես առջեւ կեցեր եմ։ Յստակ է։ Եթէ դուն քեզ նայես նէ որ ես ով եմ, ես որդ եմ։ Ո՞վ կ'ըսէ ասանկ ես, դուդը, ով, ես որդ եմ, ես խեղճ եմ, ես մէկ, ես տանտիկին եմ, միայն կը լուամ, կը սրբեմ, բան մը չեմ ըներ։ Է, կան ասանկ որ, հիմա լուա սրբէ, նո։ Բայց դուն քեզ մի նայիր որ դու միայն, եկեղեցի մէջ մէկը չի կ'ըսէ ինձ, ուրեմն ես բան մը չեմ։ Աս պատուէն չի տեսող իմ հոգեւոր պարգեւը, ուրեմն ես բան մը չեմ։ No, քու հոգեւոր պարգեւդ քեզի թող չի ինքնութիւն, թող չի տայ քեզ ինքնութիւն։ Յստակ է։ Հապա դու քահանայ ես եւ Հօր առջեւ, wow, wow։ Եւ քահանան պէտք է որ ինքն է որ Աստուծմէ կը լսէ եւ կը տեսնէ իր փառքը։ Ամէն։ Ուրեմն դուն քահանայ ես որ Տէրոջ մօտենաս, իր առջեւ կանգնիս, արդարութեամբ, Յիսուսին արդարութեամբ, եւ իրմէ լսես եւ իրեն տեսնես։ Հետաքրքրական է։ Ոչ սիա աղօթեցինք, բայց ով Տէր, շնորհակալ եմ այսօրուայ համար, հետս եղիր։ Ամէն։ Ասի baby, baby, baby աղօթք է, babies։ Աղօթէ, աղուոր է, արագ արագ գնաս աղօթել, բայց օրուայ ընթացքին գիտցիր որ դուն Հօր առջեւն ես, քահանայ, եւ իրեն ներկայութիւն կը վայելես։ Okay, sorry, աղօթք չեմ արձակել, բայց պէտք է upgrade ըլլայ աղօթքը, upgrade ըլլայ, աւելի առջեւ երթայ, որ գնաս, ով Տէր, շնորհակալ եմ, ով Տէր, ես կը լսեմ այսօր քու ձայնդ, այսօր կը տեսնեմ, ով Տէր, քու տեսիլքդ, ինձ հանդիպիր, ով Տէր, լեցուր ինձ Սուրբ Հոգով, ես չարգեր եմ, ով Տէր, ես քահանայ եմ, ով Տէր։ So, Տէրոջ առջեւ կ'երթաս իբր քահանայ, քահանան, okay, կը տեսնէ Տէրոջը, կը լսէ իր ձայնը, հետո, Հալելույա։ Ով ներկայութիւնը կը շալկէ, կը տեսնէ, ներկայութիւնը կը շալկէ եւ կը ներկայացնէ իր լման կեանքը Աստուծոյ առջեւ։ Եւ քահանան, հիմա այսպես, okay, backwards։ Քահանան իրաւունք ունի զոհ տալու Աստուծոյ, զոհ մատուցանելու։ Okay։ Զոհ կը մատուցանէ, այսինքն՝ փառաբանութիւն, պաշտամունք, երկրպագութիւն։ Եթէ կը գրես կոր կէտերը, չեմ, եթէ կը գրես կոր կէտերը, նախ քահանան պէտք է լսէ Տէրոջ իրաւունքը, Տէրոջ առջեւ մօտենալու, իրեն լսելու, իրեն տեսնելու եւ իրեն զոհ մատուցանելու։ Ամէն քահանայ, ամէն քահանայ, եթէ առանց զոհաբերութեան չի կրնար Աստուծոյ առջեւ գալ կենալ։ Աստուծոյ առջեւ չի կրնար գալ կենալ, Աստուծոյ առջեւ իրաւունք չունի, կամ այսինքն Աստուած պէտք է արիւն, պէտք է զոհաբերութիւն ըլլայ, պէտք է զոհ մատուցանուի։ Եւ Նոր Կտակարանի մէջը զոհաբերութիւնը ի՞նչ է։ Փառաբանութիւն, պաշտամունք։ Ամէն։ Իրեն կը պարծես, իրեն կը մեծարես, անիկա պաշտամունք, անիկա եւ իրեն կը նուիրես, նուիրում։ Նուիրում։ Ամէն։ Այսինքն, կեանքի մէջ եթէ կայ տեղեր, որ իրեն չես նուիրած, պէտք է անիկա նուիրես։ Հա, դժուար է։ Եթէ կեանքի մէջ կայ բաներ, որ իրեն չես նուիրած, դուն քահանայ ես, պէտք է նուիրես։ Քահանայ հին ժամանակ ունէր ոչխարները, ունէր եզերը, ունէր, ունէր։ Պէտք է անի առնէր, բերէր Տէրոջը, ով Տէր քեզի կու տամ։ Զոհաբերութիւն։ Հիմա Նոր Կտակարանի մէջ դուն քահանայ ես, երբ դուն Աստուծոյ առջեւ կաս, իրեն Տէրոջ ի՞նչ կը նուիրես։ Ով Տէր, կու տամ քեզի իմ սիրտս, չէ՞։ Գրպանդ, դրամդ, no։ Գործդ, no։ Պարապ ժամերդ, no։ Միտքդ, no։ Ի՞նչ մնաց։ Միայն ես եկեղեցի կ'երթամ, կիրակի 2 ժամ, առտու։ 1 ժամ է։ Նայած պաշտամունքը ինչ ա երկար է։ No, կեանքիդ ամէն անկիւնները պէտք է Տէրոջ, ով Տէր, աս տեղը կեանքիս մէջ, ով Տէր, զգացումս, անցեալս, ցաւս, ով քեզի կու տամ, ով Տէր, միտքս, ով քեզի կու տամ, ով Տէր, ով Տէր, իմ յարաբերութիւններս քեզի կու տամ, յարաբերութիւններս քեզի կու տամ։ Ամուսին յարաբերութիւնս քեզի կու տամ, ով Տէր, զաւակներս, ով Տէր, քեզի կու տամ, յարաբերութիւնս իրենց հետը քեզի կու տամ։ Նուիրէ, նուիրէ, նուիրէ։ Նուիրումը, Տէր, ասի ինծի նուիրեց։ Կը շնչէ այդ զոհաբերութեան այդ բանը, այդ տուածդ, եւ կը հաճի։ Եւ եթէ Տէրոջը բան մը նուիրես, ինքը չի մնար անշարժ, որ, տեսա՞ր, օքէյ, ապրիս։ Հոս ձգէ, ելլա, գնա, օքէյ, ես առնեմ։ Աստուած մը չէ։ Երբ որ իրեն բան մը կը նուիրես, կայ պատմութիւնը Հին Կտակարանի մէջ, որ Տէրը կրակ կը թափէր, չէ՞, զոհաբերութեան վրայ։ Տէրը չի մնար անշարժ քու նուիրումիդ, կու գայ կը հանդիպի քեզի, կու գայ կ'այցելէ, կու գայ, wow, աս անձը ինծի նուիրեց պաշտամունք, ինծի նուիրեց փառաբանանք, ինծի նուիրեց իր կեանքին այդ կողմերը, բաժինները, պիտի միջամտէ Տէրը, անշուշտ պիտի միջամտէ։ Չի մնար անշարժ Տէրը։ Ուրեմն կարեւոր է, որ դուն քահանայ ըլլաս ճիշդ ձեւով Տէրոջ առջեւը։ Ամէն։ Դժուար կարող է, դժուար։ Աս է կեանքը, աս է որ քեզ կեանք կու տայ։ Յիսուս ըսաւ, ան որ ետեւէս պիտի գայ, ըսաւ, թող ուրանայ, չէ՞, իր անձը, ետեւէս գայ եւ խաչ առնէ, ինծի գայ։ Ան որ կ'ուզէ, մտիկ ըրէ, ան որ կ'ուզէ իր անձը շահիլ, կորսնէ։ Բայց ան որ, մտիկ ըրէ, ան որ իր անձը կորսնէ ինծի համար եւ աւետարանին համար, կը շահի։ Ինծի եւ, այսինքն, ի՞նչ է աւետարան, այսինքն, ծառայութիւնը, արքայութիւնը Աստուծոյ։ Ինծի համար, այսինքն, յարաբերութիւնս, օքէյ, բայց ես Յիսուսն եմ, դուն աշակերտս ես, քեզ ուզեմ աս բանը ընես, ոչ, պիտի չընեմ, չըլլար։ Ես Տէրն եմ, դուն ալ չէ։ Ուրեմն, ըսաւ Յիսուսը, ինծի եւ աւետարանին համար հետո գտնես կեանքը։ Ուրեմն, մեր կեանքի մէջ, երբ մենք Աստուծոյ առջեւ գանք, ով Հայր, ես զաւակ եմ, հիմա քեզ կամփան առջեւ գետերը, շնորհակալ եմ, ով Հայր, քեզի փառաբանութիւն, գիտես, բան, ժամերդ կ'անցնի, անցաւ քառորդ ժամ, 20 վայրկեան, չէ՞։ Ինչու՞ կայ, որ դու մտար, ով Հայր, շնորհակալ եմ, ով Տէր, ես զաւակդ եմ Յիսուսով։ Գիտես, առաջին բանը, որ դուն զաւակ ես, կրնաս խաչին մասին խօսիլ։ Ով Տէր, շնորհակալ եմ արարանդ համար, շնորհակալ եմ, ով Տէր, ինծի համար մեծցար, խաչուեցար, յարութիւն, շնորհակալ եմ, ով Տէր, ով Հայր, զաւակս ես, Հայր, ես զաւակդ եմ, ով Հայր, ունիմ ժառանգութիւն, ով Տէր, հետդ, շնորհակալ։ Եւ կը բխի մէջէդ զաւակին վերաբերող խօսքեր, չէ՞, կ'ելլէ մէջէդ։ Wow, կայց որ 5 վայրկեան, 10 վայրկեան անցաւ, դուն աղօթքի մէջ ես։ Հետո, number 2, քահանայ, ով Տէր, հիմա ով Տէր, կը բացեմ, կ'երգես Տէրոջը։ Ալելույա։ Ինչու՞, դու քահանայ ես, պէտք է երգես Տէրոջը, չէ՞։ Զոհաբերութիւն պիտի տաս, կ'երգես Տէրոջը, կը փառաբանես իրեն, կը պաշտես իրեն, կը մեծարես իրեն, ինչու՞, քանի որ դուն հագար ես արդարութիւն, դուն արդար ես, չկայ բան մը քեզի կը բաժնէ Տէրոջմէն, դուն Յիսուսը հագար ես Տէրոջ առջեւ, Յիսուսի արիւնը կայ, որ քեզի կը մտցնէ Սուրբ Սրբոցը, Տէրոջ գահին առջեւ քեզի իր առջեւ կը կեցնէ, գահին առջեւը, եւ Յիսուսը քեզի հոն կը ներկայացնէ, դուն Յիսուսի մէջն ես, իբր ինքը մեծ քահանայ, դուն ալ մէջը քահանայ Հօրը առջեւ։ Ասի ուրիշ քարոզ է։ Դուն կը պարզ Տէր կը պապենս, հալելույա, շնորհակալ եմ, հետո կը սկսիս, ով Տէր, կը նուիրեմ քեզ, ով Տէր, իմ կեանքիս աս մաս, ով Տէր, հալելույա, ամեն։ Սկիս փառաբան երգել եւ ատեն կայ կը կենաս, իր ներկայութիւնը կը զգաս, խօսի քեզի, քանի որ դու քահանայ ես, պէտք է լսես Տէրոջմէն եւ տեսնես դէմքը Տէրոջը։ Կայ ներկայութիւն Տէրոջը, հալելույա, բայց մի երթար, հոն կեցիր։ Դեռ կայ երրորդը, ի՞նչ է երրորդը։ Ինչո՞ւ լուռ կեցիր։ Թագաւորութիւն, թագաւոր ես դուն։ Ամեն։ Ասի երրորդը շատ կարեւոր է։ Հիմա անոր անցնենք երրորդը։ Հալելույա։ Okay, ուրեմն հիմա դուն իբր քահանայ առջեւը կ'ըսես Տէրոջը, իրմէ լսիր ձայնը, իրմէ տեսայ իրեն, զգացիր, ինքը բան մը կ'ըսէ քեզի, եւ սկսար կարդալու խօսքը, քանի որ դուրսը պատերազմ է, երկու հատ մեռայ, երեք վիրաւոր։ Հալելույա։ Երրորդը իբր թագաւոր։ Իբր թագաւոր, մենք թագաւոր ենք։ Թագաւոր ունի իշխանութիւն։ Ամեն։ Ինչ թագաւոր, թագաւորին իշխանութիւնն է, չէ՞։ Եւ ան ալ ձեւ մը կայ, որ ինքը կը ձեռնադրուէր թագաւոր։ Եւ ո՞վ մեր թագաւոր ձեռնադրեց։ Յիսուս Քրիստոս։ Ոչ թէ պատուելին, ոչ թէ հովիւը, ոչ ալ քու հոգեւոր պարգեւդ է, որ քեզի ձգեց, որ դուն թագաւոր ըլլաս։ Ասի սուտ է, դժոխքէն։ Քանի որ Սատանան կ'ուզէ մեզի հպարտութիւն, մեր մէջ հպարտութիւն դնել, որ նէ, դուն աղուոր պարգեւ ունիս, ինչո՞ւ մենք քեզ անկ չի տեսներ, որ ելլաս ծառայես։ Չէ՞ մը։ Հպարտութիւն է անիկա։ Եկաւ Սատանան Յիսուսին փորձեց, սա որ Աստուծոյ զաւակ ես դուն, հացը, հաց, անօթի ես, հաց պէտք է, քարը հացի փոխէ։ Չէ՞։ Ասի ուրիշ քարոզ է։ Անկեղծ կ'ըսեմ, իրաւ, աս նիւթը երկար է։ Բայց նոյն թեքնիկն է, որ Սատանան կ'ուզէ քու, դուն գործածես քու պարգեւներդ, որ ցցես, որ դուն զաւակ ես, դուն մէկն ես։ Don't do that, son. Բաւարարուիր, որ դուն քահանայ ես, զաւակ ես եւ թագաւոր, ո՞ւր։ Գահին առջեւ։ Կարեւոր չէ, մարդ դուրսէն քեզի, տեսնէ մարդ դուրսէն քեզի, որ դուն, այս, որ քարոզեցիր, բրավո, ես տուն կ'երթամ, օ, Թոմաս, Թոմաս աղուոր քարոզեց, վաու, ես, ով է, no, ասանկ չի կայ։ Աս ամէն շնորհքով, օրինակ կու տամ, okay։ Կամ դուն ծառայութիւն մը, բան, մենք ամէնը քեզ բրավո ըսաւ, ծափարեց, որ երբ դուն տուն կ'երթաս, ուռած ես, լեցուած ես, չէ՞։ Կամ աղջիկը եթէ նուագէ, վաու, օծուն եկաւ, Խաչիկ, ինչ աղուոր է, Խաչիկ, ինչ օծուն եկաւ, Խաչիկը, ես, no։ Okay։ Okay, ան որ գիտէ իրապէս գիտէ քահանայ ըլլալ, ճիշդ քահանայ ըլլալ, Տէրոջ առջեւը, միշտ խոնարհ կը պահէ սիրտը։ Անցնենք երրորդին, որ գիտնաս հիմա ինչպէս կապենք երկու հատը մէկը միւսին։ Okay։ Պատրաստ ես։ Թագաւոր։ Okay։ Թագաւորը իշխանութիւն ունի գործելու երկրի վրայ։ Okay։ Ամբուլանս կանչես, 911։ Ու կայ Սոնիկը աչքը ուռեր է, ձեռքը պատրակ։ Okay, նը։ Ան որ քահանայ է, գիտէ ինչպէս Տէրոջը առջեւ կենայ պաշտամունքով, անոր սիրտը կը պահուի խոնարհութեամբ մէջ եւ անոր Տէրը կը բարձրացնէ իշխանութիւն իր վրայ, որ թագաւորի պէս հիմա առջեւէն երթայ Տէրոջ եւ գործէ աշխարհի վրայ։ Այսինքն թագաւորը պէտք է ինքը հռչակէ, ինքը խօսի, ինքը եօթը բաները, ասեմ արագ մը եօթը բաները ինչ են թագաւորին։ Եթէ կ'ուզես գրէ, թագաւորը պէտք է արձանագրէ օրէնքը։ Բեն Օրինաց 17-ի մէջն է, որ պէտք է ինքը խօսքը կարդայ, խօսքով լեցուի ինքը։ Կ'երկրպագէ տաճարի մէջ, միշտ թագաւորները կ'երթան տաճար, երբ որ Հին Կտակարանի մէջը կ'երթայ տաճար, որ հոն պաշտամունք ընէ, հոն պաշտէ Տէրը, Տէրոջը փնտռէ։ Թագաւորը կը ներկայացնէ Աստուծոյ ժողովուրդին առջեւ, բայց քահանան կը ներկայացնէ ժողովուրդը Աստուծոյ առջեւ։ Ամէն։ Չորրորդը, կը հռչակէ Աստուծոյ խօսքին օրէնքը զօրութեամբ եւ իշխանութեամբ։ Այսինքն, تشریع, decree, ինքը իրաւունք ունի, ինքը օրէնք դնէ։ Հինգերորդը, կը պաշտպանէ թագաւորական սահմանները։ Դե կարեւոր կեանքի մէջ որ, օքէյ։ Կը գործէ մարգարէին եւ քահանային հետ։ Թագաւորը կը գործէ, այսինքն ինքը եւ մարգարէն միասին կը քալեն, եւ քահանան միասին կը քալեն։ Հին Կտակարանի մէջ նոյնն է ասիկա, բայց հիմա նորի մէջ նոյնն է։ Հիմա ես եմ նոյն քահանան եւ թագաւորը։ Օքէյ։ Քահանան, մարգարէն կը լսէ Աստուծոյ ձայնը, տեսան Աստուծոյ տեսիլքը, եւ նոյն ժամանակ թագաւորին կ'ըսէ, թագաւորն ալ այդ տեսիլքին եւ ձայնին համաձայն կը շարժի։ Վստահ է։ Ամէն։ Անոր համար, երբ դուն թագաւոր ես, բայց քահանայ չես, դու շատ վտանգաւոր ես։ Չի լսեցիր։ Ո՞վ լսեց այն ըսի։ Եթէ դուն թագաւոր ես, ունիս հոգեւոր պարգեւներ, ունիս իշխանութիւն, բայց քահանայ չես, դու վտանգաւոր կրնաս այդ իշխանութիւնը գործել քեզ ձեւով եւ շատ big damage ընել։ Անոր համար կարեւոր է, որ քահանայ ըլլաս, Տէրոջմէ լսես եւ անին քեզ տայ իշխանութիւնը, որ ինչ որ լսեցի, պիտի ընեմ, ինչ որ տեսայ, պիտի երթամ առնեմ, իբր թագաւոր։ Օքէյ, հետեսէք։ Եօթերորդը, կը դասաւորէ եւ կը, այսինքն, organize, կարգաւորէ քահանայութեան պաշտօնը։ Այսինքն, թագաւորը, եթէ տեսնէ, որ, օրինակ, դուն կեանքի մէջ, եթէ տեսնես, որ դուն քու քահանայութեանդ մէջ սխալ բան մը կայ կամ դժուար է քահանայ ըլլալը, իր գործը ընելը, պէտք է դուն իշխանութիւն առնես, չէ, Յիսուսի անունով պէտք է կենայ ասիկա։ Քահանայութեան գործը պէտք է քալէ։ Կ'ուզէք օրինակ, չէ՞, գործնական։ Ամէն սկզբունք է կ'ըսեմ, որ հիմա քեզ ըսեմ, գործնականը որ գիտնաս։ Կ'ուզեմ կարդանք համարներ, որ անոր համաձայն շարժինք։ Հիմա ասամ են ձեզի ըսի, գոց։ Օքէյ։ Ինչու թագաւորութիւնը, օքէյ, հիմա զաւակ ըլլալ կարեւոր է, որ դու ես իբր զաւակ։ Ասի առաջինն է, եթէ զաւակ չկաս, մտածէ, որ օ, ես զաւակ եմ առաջ։ Երկրորդը կու գաս իբր քահանայ։ Երրորդը, որ թագաւոր, կ'ուզեմ կարդանք, ուր է Բեն Մնացորդաց։ Հա, Բեն Մնացորդաց 22։ Օքէյ։ Գիտէք, աս թագաւորին անունը Կողոթեան, Աթալիա։ Ո՞վ ըսած է Աթալիա։ Անունը քիչ մը դժուար է, Աթալիա, արաբերէնով, Աթալիա։ Օքէյ։ Աս գէշ թագուհին, ասի, ո՞վ լսած է Ջեզեբելի մասին, Ջեզեբել, հա, Յեզաբել, ո՞վ է, գէշ թագուհի էր, ո՞վ լսած է։ Գանի լսես, Գանի։ Օքէյ, աս գէշ, գիտեմ, կարակ։ Աս գէշ թագուհին կ'ուզէր աստուածապաշտութիւնը մեռցնել, վերցնել երկրի վրայէն եւ արձանապաշտութիւնն էլ, եւ Սատանային չար որդի էր, չար, ասենք, գէշ։ Աս կինը իր աղջիկն է։ Օքէյ։ Աթալիա, Աթալիա, կրնաս գրել, մեր search ըրէ, աս իր աղջիկն է, որ դժբախտաբար ամուսնացաւ հարաւային Յուդայի մէջ թագաւորին հետը, այսինքն, որ պէտք չէ ըլլայ, քանի որ հիւսիսային թագաւորութիւն կար, չէ՞, եւ հարաւային, չէ՞ մը, վեր Իսրայէլն էր, վարը Յուդան էր։ Գիտէք, պատմութիւն, օքէյ։ So, վայրներ աւելի բարի են, աւելի աստուածապաշտ էին, վերին աւելի գէշ էին։ So, ուրեմն վերը գէշ թագուհին իր աղջիկը ամուսնացաւ վարի բարի թագաւորին հետ։ So, վարի բարի թագաւորը կը մեռնի, իր ամուսինը, այսինքն, կը մեռնի, եւ անի պէտք չէ ըլլայ, որ, տես, ինչպէս հոգեւորը պէտք չէ ամուսնանայ ոչ հոգեւոր, օքէյ, անապաշխար մէկուն հետ։ Ուրեմն, աս Աթալիան, անունը հայերէնով դժուար է, օքէյ, ինչ է։ Պողաթիա, Պողոթիան, երբ որ տեսաւ իր ամուսինը մեռաւ, ինքը թագաւորեց, օքէյ, եւ կ'ըսէ համար, կարդանք, կ'ըսէ, իսկ Օքոզիային մայրը, ասի իր զաւակն էր մեռաւ, իմ ամուսինը մեռած էր, ամուսինը մեռաւ, իր զաւակը թագաւոր եղաւ։ Երբ որ թագաւորը մեռաւ, իր զաւակը մեռաւ իբր թագաւոր, կ'ըսէ իր որդին մեռնիլ տեսնելով, ինչ ըրաւ, ելաւ ու Յուդային տանը բոլոր թագաւորական սերունդը բնաջինջ ըրաւ։ Սատանան կ'ուզէ մեր թագաւորութիւնը բնաջինջ ընել։ Կ'ուզէ մենք ապրենք իբր պարզ, ոչ թէ թագաւոր։ Կ'ուզէ մեր այդ թագաւորական օծութեան վրայ յարձակիլ եւ ըսէ, դուն պարզ, դուն տան տիկին ես, պարզ մէկն ես, դուն պարզ տղան ես, որ գործի կը սուկաս, դուն օգուտ, պարզ ես, գնա եկուր, միայն թիւ աւելցուր։ Ի՞նչ ըրաւ։ Սերունդը լման բնաջինջ ըրաւ, թագաւորական։ Ինչո՞ւ, որ ինքը իշխէ, եւ ինքը երբ որ կ'իշխէր, գէշ թագուհի մըն էր, պատմութիւն երկար է, բայց ինքը նպատակը, որ Սատանան միշտ կ'ուզէ թագաւորութիւնը ջնջել, որ չըլլայ թագաւոր։ Ինչո՞ւ, երբ որ թագաւոր չկայ, Դատաւորաց գիրքը մէջտեղ կ'ելլէ։ Կարդանք համարներ, կ'ըսէ, համար 6-ը կարդանք, կ'ըսէ, այն օրերը Իսրայէլի մէջ թագաւոր չկար։ Երբ որ չկար թագաւոր, ի՞նչ կ'ըլլար, ամէն մէկը իր ուզածը կ'ընէր։ Եւ երբ որ կարդաս աս համարի մասին, ատկէ առաջ, ատկէ վերջ համարներ կը խօսի միշտ քահանայի մասին։ Նէ, կ'ըսէ որ ու Միքան աստուածներուն տուն մը ունեցաւ, այսինքն, կուռք շինեց, իրենց տաճար մը ըրաւ, ու եփուտ առաւ եւ թերաֆիմ, ասոնք քահանայական բաներ են, եփուտ եւ, ու իր դղակներէն մէկը ընտրեց ու իրեն քահանայ ըրաւ։ Ամա, ինչպէ՞ս։ Միայն ղպտացին է որ քահանայ պէտք է ըլլայ, չէ՞ մը։ Յատուկ ցեղ կայ, բայց ինքը ուզածին պէս, ես քահանայ կ'ուզեմ, եկուր քահանայ եղիր։ Օքէյ։ Սխալ բան մըն է, ճիշդ չէ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ թագաւոր չկայ։ Երբ որ թագաւոր չկայ, քահանայութիւնը խանգարուած է։ Միքա անոր ըսաւ, ուրկէ կու գաս, եւ պատմութիւն է, կարդանք խնդալիքը։ Կ'ըսէ որ ես եկայ, ես հետո, կ'ըսէ Միքա անոր ըսաւ, օքէյ, Միքան հիմա կը հանդիպի իրական ղպտացի մը, իրական ղպտացի, որ իրական քահանայի մը, կ'ըսէ որ ուրկէ կու գաս, ու անիկա անոր ըսաւ, ես ղպտացի եմ ու Յուդայի Բեթլեհէմէն կու գամ եւ ապրուստ գտած տեղս պանդխտանալու կ'երթամ։ Այսինքն ես քահանայ եմ, հա, բայց ուր որ շահ կայ, հոն կ'երթամ։ Այսինքն քահանայ ես դուն, պէտք է ըլլաս մէկ տեղ, Տէրոջ առջեւ, ընես ծառայութիւն, ճիշդ է։ Բայց ցրուած կեանք մըն էր, ինչո՞ւ, որովհետեւ թագաւոր չի կար։ 18-ը, միւս համարը, միւս գլուխը, կ'ըսէ, այն օրերը Իսրայէլի մէջ թագաւոր չկար։ Ու Դանի ցեղը իրեն ժառանգութիւն մը կը փնտռէր։ Թագաւոր չկայ, որ ժառանգութիւնը բաժնէ, ըսէ, աս քեզի, աս քեզի է, օրէնք դնէ։ Չկայ։ Այն մէկը, ես ժառանգութիւն կ'ուզեմ, երթամ անի առնեմ։ Դանի ցեղէն գացին, որ ժառանգութիւն փնտռելու համար գացին, մինչեւ այս օր Իսրայէլի մէջ ցեղերու մէջ անոր բաւական ժառանգութիւն ինկած չէր։ Քահանան սրտին մէջ ուրախանալով, եփուտ, աս ցեղը գացին, որ քահանայ փնտռեն։ Եկուր մեզի քահանայ եղիր, որ մեզ, որ Տէրը մեզի կ'ուզէ երթանք, յարձակինք, Տէրը մեզի կ'ուզէ երթանք, գրաւենք այդ տեղերը, պատերազմ ընենք։ Ա, մէկը ուզածին պէս։ Եկուր քահանայ եղիր ինծի, իմ ուզած պէս Աստուծոյ խօսքը ինծի լսեցուր։ Մէկ իմաստով։ Ուրեմն քահանայ ըլլալը, շիտակ ապրիլը պէտք է թագաւորական թագաւոր ըլլայ, խօսի։ սահմաններ դնէ, աղօթէ, հռչակէ, հաւատքի խօսքը խօսի։ Հիմա գնանք գործնական ինչպէս է, օքէյ։ Բայց կապեմ ես նիւթը, որ թագաւոր չկայ եւ քահանայական դեր խանգարուած է։ Հիմա 17 կայ, 18, հիմա 19-րդ գլուխը։ Դատաւորաց։ Այն օրը երբ ինչ թագաւոր չկայ Իսրայէլի մէջ, Եփրեմի լերանը կողմերը բնակող պանդուխտ ղեւտացի մը կար, որ Յուդայի Բեթլեհէմէն հարճ մը առաւ իրեն, հարճ, այսինքն, մաքուր կին չէ, այսինքն։ Երբ որ թագաւոր չկար, ի՞նչ ըրաւ ղեւտացին, ուզածին պէս, ես աս կինը կ'ուզեմ, աս կինը պէտք է ըլլայ, պէտք է քահանան ամուսնանար կինի մը հետ, որ կոյս է, օքէյ։ Ասիկա մէկը առաւ, կոյս չէ։ Ինչո՞ւ, թագաւոր չկայ, ուզածը կ'ընէ քահանան։ Քահանայութիւն շիտակ չէ քահանայութիւն։ Անոր հարճը, անոր դէմ շնութիւն ընելով, շնութիւն ըրաւ հարճը։ Անկէ իր հօր տունը գնաց, Յուդայի Բեթլեհէմի մէջ գնաց եւ 4 ամիս չափ հոն կեցաւ։ Ուրեմն, գնանք, որ մենք ինչչափ կարեւոր է թագաւորական դերդ, բայց թագաւորական դերդ չի կատարուիր, եթէ չկայ քահանայութիւն։ Եւ նոյնը, եթէ թագաւոր չես, քահանայական բանը խանգարուի։ Այսինքն, Աստուծոյ թագաւորութիւնը ըսել դուն քահանայ ես, օքէյ։ Բայց դուն իբր թագաւոր կը որոշես, որ աս ժամը Տէրոջ է, որ չխանգարուի քահանայութեան դերը։ Ամէն։ Կը որոշես, որ հիմա ես պիտի կարդամ, հիմա ես եկեղեցի պիտի երթամ, հիմա ես աս յարաբերութիւնը Տէրոջ մէջ է, ինձ ետեւ կը տանի, պիտի կտրեմ այդ յարաբերութիւնը։ Տակ է, թագաւորն է, որ որոշում կ'առնէ, Աստուծոյ խօսքին համաձայն, եւ that's it։ Թագաւորը սահման կը դնէ, թագաւորը կառավարէ։ Դաւիթ, երբ որ թագաւոր եղաւ, ինքը քահանաներուն ըսաւ, որ նէ, 24 խումբ ըրաւ իրենց, որ 24 hour, 24 աղօթեն։ Դուն աս ժամը, աս ժամը, դուն աս ժամը, աս ժամը, եւ իրենց բաժնեց։ Ո՞վ անանկ ըրաւ, թագաւորը։ Եւ թագաւորը քահանային ըսաւ, դուն պէտք է ասանկ ընես, պէտք է անանկ ընես, թագաւորն է։ Ուրեմն կեանքիդ մէջ երկու հատն ալ կարեւոր են։ Որ դուն քահանայ ըլլաս, ես հիմա գիտես ինչ թագաւորութիւն, քահանայութիւն։ Քահանայութեան Տէրոջ առջեւ կենաս, թագաւորութիւնը, որ երբ որ դուն Տէրոջ առջեւն ես նոյնիսկ, հոնտեղէն կեանքիդ վրայ խօսիս, Աստուծոյ խօսքը մարգարէանաս կեանքիդ վրայ։ Ամէն։ Ես Աստուծոյ զաւակ եմ, ես թագաւոր եմ, ես Յիսուսով ժառանգորդ եմ, Յիսուսով զօրաւոր եմ, ես պիտի սուրբ կեանք ապրիմ, ես թագաւորը ի՞նչ կ'ընէ, թագաւորը օրէնք կը հանէ, կը խօսի, այդ օրէնքը պիտի կատարուի։ Ամէն։ Ասի կարեւոր գիտնաս, որ ինչպէս դուն թագաւոր եւ Հալելույա։ Հալելույա, փառք Տիրոջը։ Ուրեմն, եթէ գիտնաս ինչպէս թագաւորութիւն ունես կեանքիդ մէջը, դէմ դիր, ինչ որ կը խանգարէ քահանայութիւնդ։ Ասի էր, որ կ'ուզէ, որ հիմա աղօթքի պահ անցնենք եւ աղօթենք, ամէն ցեքնով աղօթենք, որ աղօթենք թագաւորական օծութեան համար։ Երբ որ թագաւոր չի կայ, ամէն կ'ուզած կ'ընեն։ Եթէ մէկու կեանքի մէջ նայիս նէ, ցրուած կեանք կ'ապրի, նայած որ ինքը թագաւոր կոչուած է ըլլալու եւ քահանայ, բայց իր դիրքը Աստուծոյ առջեւ չէ, իր դիրքը հոս է, հոն է, խանգարուած վիճակ ունի, խելքը մէկ տեղ, սիրտը մէկ տեղ, փափաքը մէկ տեղ, չէ, ցրուած կեանք մը ունի։ Աս ամէն ինչը կը հաւաքէ քահանայ ըլլալը եւ թագաւոր ըլլալը, կը հանէ քեզ Աստուծոյ առջեւ կը դնէ։ Հոս դուն հոս ես։ Նայ ինչպէս կեանքը կը հաւաքուի անոր։ Վաու։ Աս անձը կեանքիս մէջէն ելաւ, աս յարաբերութիւնը ելաւ, աս approach-ս որ ունէր մարդիկ, անոնք փոխուեցաւ։ Քանի որ ինչու՞, քանի որ դուն ճիշդ տեղդ կեցար։ Ամէն։